Ныр та республикӕйы сӕйрагдӕр спортивон цауы тыххӕй. Куыд зонут, афтӕмӕй абон Дзӕуджыхъӕуы уыдзӕн профессионалон боксы изӕр. Рингыл тохы бацӕудзысты авд уӕзы хӕцӕг 18 спортсмены. Ӕппӕтадӕмон турнир боксӕй Ариана боксы алы спортсмены уӕз сбӕрӕг кодтой. Мадзал уыд ресторан Дендрариумы. Дзӕуджыхъӕумӕ ссыдысты Китай, Украинӕ ӕмӕ Ираны богӕлттӕ. Алчидӕр сӕ равдисдзӕн йӕ арӕхстдзинад. Сӕйраг ӕмӕ цымыдисаг тох уыдзӕн ирон боксер Челӕхсаты Таир ӕмӕ украинаг спортсмен Игорь Пилипенкойы хсӕн. Ирон богӕлтты тренер Сланты Виталийы ныхӕстӕм гӕсгӕ, не мзӕххонтӕ иттӕг хорз цӕттӕ сты. Профессионалон боксы изӕры уазӕг уыдзӕн зындгонд боксер Гасситы Мурат дӕр. Ерыстӕм бакӕсынмӕ сӕмбӕлд Хуссар Ирыстоны делегаци дӕр, йӕ сӕргъы Бибылты Анатолий, афтӕмӕй. Мадзал бабӕрӕг кӕндзӕн республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеслав дӕр. Боксӕй ерыстӕ комкоммӕ эфиры ӕвдисдзӕн нӕ телеканал. Райдайдзысты изӕры авд сахатыл.